warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Yang terhormat Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo, yang kami hormati Bapak Camat, yang kami hormati Bapak Lurah, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Naloni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena. Engka maneng mukkisi pada nappitotorsi maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. Eleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng yakni peringatan Isra wal Mi'raj. Mamugi-mugi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata nawarengngi pangenrengeng atau pada engka macenning ati pegau anu madecengnge, mamugi-mugi mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Dari awal denre ayat ubacangekki, itu Allah abadikan di dalam Al-Quran peristiwa yang luar biasa. Makanya ayat ini diawali dengan kata subhana. Bettuanna, yakko engka ayatna Puang Allah Ta'ala napammulaiwi rikkeda subhana, berarti engka tu gau-gau mappatakkajenne-jenne melo narampe Puang Allah Ta'ala. Termasuk peristiwa Isra Mi'raj ini sebenarnya gau mappatakkajenne-jenne. Nah, aga ise'na, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra," maserro mapaccingi Puang Allah Ta'ala iya palalengengnge, "bi'abdihi," atanna. De' nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Asra bi rasuli, asra bi Muhammadin," tapi "asra bi abdihi," iya palalengengnge atanna. Iyaro idi biasa yakko engka engkalinga werekkada ata, samanna matunai. Kede atanna yanu, atanna yanu. Samanna matunai ro bicara ko makkedaki ata. Magi pole Puang Allah Ta'ala nataroi ri ayatna makkeda ata, ata bi abdihi, atanna. Ternyata meloi Puang Allah Ta'ala mappitangngi makkeda, iyanatu Muhammad ata, niki ata kaminang matanre angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Magiro Nabitta nayaseng ata matanre angke'na, nasaba iyaro ale malebbina Nabitta tau napakkeata alena ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko meloki matanre angke'ta, yaseng ata, iya ata iya engkae napakkeata alena ri Puang Allah Ta'ala. Niki sebalikna, iya ko meloki mita ata matuna, narekko engkai atae napakkeata alena salainna ri ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Biasa iruntu engka tau napuata lino, napuata waramparang, napuata wija-wija. Ini semua hamba yang seperti ini tidak mulia di sisi Allah. Yasengnge napuata waramparang, samanna lino mani bawang najama, nallupaini Puang Allah Ta'ala. Niga komiki mancaji ata malebbi, pakkiata alewe ri ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Mabbicara, mabbicara napakkiata alena. Namo tu mabbicara, naissetto alena makkeda ata ma. Kega yaseng? Namo mabbicara simata mappasanre to ko Puang Allah Ta'ala. Mappangkaukeng simata napasanre ko Puang Allah Ta'ala. De nengka naleppa iyaro paringngeranna ko Puang Allah Ta'ala, walaupun dia bicara. Iya, sianna tengka Ustaz. Iya, alhamdulillah, onna ma. Iya. Magamoro pesantrengnge, alhamdulillah, jokkani. Nasaba de na mungkin kejadian sininna iyaro, saya tidak mungkin bisa hadir di sini kalau bukan dengan rahmat Allah. Niki mengaku ka makkeda iya ata ka, makanya saya bersandar kepada Allah. Nasaba perlu dipaham makkeda ki yaseng ata. Yasengnge ata, nomoro siddi, ata itu maddencanami, tania alena punna elo. Itulah hamba. Hanya berencana, hanya berprogram, tapi segalanya ditentukan oleh Allah. Nah, kira-kira di mana di pallawangetta, pura manenni tu engka rencanata, engka to kejadian, engka to dena kejadian. Magi nappitangi Puang Allah Ta'ala makkeda de, tania ji tiko tongeng, iya matoha tongeng. Tette iyaro. Itu biasa cerita pabbalu bembe. Renreni bembe melo pasae. Makkeda sappona, kega tu melo sappona sa, to melo balu bembe. Mapparingngerangi sappona makkeda, akkeda-akkeda melo insya Allah. Makkeda aga insya Allah nangkero pasae yolo, engka to bembe wakkatenni aga pinaseng. Insya Allah nangka di pasae yolo, engka to bembe. Sekalina de palettu pasae, bosi loppoi. Neto nako bembe na bosi, sapana. Leppe mana bembe di galettu pasae. Lisu mani leppangi maccino bolana sappona, makkeda, siaga molli na bembe na sang, insya Allah leppe manenni. Leppe menna apa mainge. Itu. Jadi terkadang sini teman-teman lebih kengki hadiri, mabbicaraki marombo kiro takkalupa ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Dan masih banyak hal yang lain, mungkin semua yang hadir pernah mengalami bahwa pura manekki maddencana, engka to napakajajiang Puang Allah Ta'ala, engka to de napakajajiangi Puang Allah Ta'ala. Inaro iya ko isseng ale ata, turi mappasanreki ko engka lo le pagau, insya Allah. Insya Allah, terima kero. Itu. Yang kedua, yasengnge ata naisseng alena degaga punnanna, selainna punnanna mi Puang Allah Ta'ala. Iya yasengnge ata. Mappammula tu pakkita, anna tu Puang Allah Ta'ala. Itu namaderri engka tau 70 taung umuru'na, 60 taunna isuro makkita, 10 taunna ipabuta ko Puang Allah Ta'ala. Aga bettuanna ero? Tennia nummu. Makkotoro engka tau yareng 60 taunna magala jokka, 10 taunna ipakepo ko Puang Allah Ta'ala. Saya tadi menjenguk orang sakit, Bapak yang hadir. Umurnya sudah hampir 100 tahun. Tapi 5 taunni yaro turi lingu bawa konrol. Magi pesung, de nulle jokkai. Padahal cedde bawa, menrumi bawa pole ko ranjangi, buammi, tappa mallokong aja wille mallempue. Puang Allah Ta'ala. Nah, sehingga Bapak yang hadir, ya ko ipahang ale makkeda de je gaga punna, ku punna mana Puang Allah Ta'ala, mau mabbicara ki simata, de gaga punnata. Weh, loppona bolata Puang Haji, pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Turingka iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala tu. Iya, alena mana kasi datang ke makkewe, de gaga tulis bersandar kepada Allah. Itulah hamba yang betul-betul memperhambakan dirinya kepada Allah. Iya. De nengka nakkeda anukku. Iya. Ena tu namarommo tauwe narekko takkalupa ri Puang Allah Ta'ala, biasa tappa dipitang. Beda tongka tau nasadari alena. Saya sering cerita, ada orang korban tsunami dari Palu. Dia cerita, dia bilang apa? "Saya 40 tahun tinggal di Palu cari rezeki. 40 ka naseng tau monro Palu sappa dalle, upattingka-tingka bolaku, welli upojie, mellina oto, mellina aga. Sekalinna naseng okko mattengngangngi kedo tanae, ulari massu pole-pole mabbaju-baju kosa pa naseng. Massu pole bolaku, sekalinna giling ammite bolae, naparapai Puang Allah Ta'ala. 5 bawang menit naparapa Puangnge. Nappaka naseng sadar makkeda la, nalenna Puang Allah Ta'ala. De metto pole gare sappunnatta. Iyana marummu iya takkalupa sini tu mata malebbi kengke. Iyanatu pentingna di atae engka yaseng millau doang. Jadi termasuk iyatu ata yang mengerti paham dirinya adalah hamba yang selalu berdoa kepada Allah. Itu. Dan orang yang tidak mau berdoa adalah hamba yang sombong kepada Allah. Ketua menerima kelagi piji jalan millau doa kutu pura massempajang. Na doa mana mui sena sempajange. Di biasa tingkalinga. Akkeda aga pi nasiyala maddoa ku puraki massempajang. Na doa manenni sena sempajange. Saya bilang, iyatu Puang Allah Ta'ala de to itu namangingi onreng millau. De napada tau sesa. Sesa tomi. Ih, ku pertama ki millau makanja mopo, wekka dua maderri makkeda aga siaro. Senna ketellunna saya suruh sumbangan mana? Kan begitu. Tapi ya Puang Allah Ta'ala, semakin banyak Anda minta padanya, berdoa padanya, semakin dekat hamba itu pada Allah. Allah semakin suka. Iya. Engka turu menerima makkeda, magi ji natu millau dan nissa mana muakkatai Puangnge. Itu. Bennengngi iya tu melo jaji. Bennengngi tu melo jaji makkeda, namo de tu millau dan nissa muakkatana Puangnge, de na millau dan Nabitta. Ada berapa nabi-nabi Allah itu diabadikan doanya dalam Al-Quran. Nabi Ibrahim alaihi salam wettunna melo di pertama pi, aga naseng, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Cukup ni idi Puang. Iro paddoang Nabi Ibrahim sampai de nanre api. "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Ya. Itu ribaca ko billai, buttui, di kita ko billai maka lagi hasbunallah wa ni'mal wakil. Aja na takada. Aja na. Ko tappa billai, hasbunallah wa ni'mal wakil. Maka itu Nabi Yunus wettunna yemma ri balewe, aga nabaca? Gangkanna ipassu pole wettanna balewe, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Inatu nappagguruang anre gurutta makkeda, iya ko to mulai sussa, bacai iyaro, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Engka hajjatta, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wettunna irempa ko Taif, makkeda Jibril, "Maga tu, mako rempa to iro uteppai bulu?" Makkeda aja. Justru Nabitta farafa'a yadaihi, nakkai duai limanna, millau doang ri Puang Allah Ta'ala, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh Puang, arengngi patunjuk tu maddempoe, de minisseng aro. Nabitta sendiri madoang. Jangankan Nabitta, malaika'e lagi millau doang. Itu, kega nengka wettu nallo malaika'e. Iya ko ri wettu ele, nengka to magala mattulu ri wettu ele, yello doang ni malaika'e tennapodo masagena dalle'na. Iya tosi narekko engka to cia mattulu ri ele, ciani massapidi ko ele i, sapada gare pabbalue. Cia massapidi, na itu ji ni radimu na sapi ini, makana kuttu massapidi. Na ciri topi to biasa, itu mengerti-ngerti ye. Dia pakai lapangan lima massapidi. Apalagi ko makkeda, loka minreng yolo, golla kessita, lah, dia pakai lapangan lolo minreng. Pakanja-kanja ku cilaka-cilakaiki, macilaka tongeng tu. Itu. Padahal sini tu bikin khawatir. Ketika ada hamba Allah itu suka membantu di pagi hari, maka didoakan oleh malaikat, diluaskan rezekinya. Sebaliknya, tidak mau menolong di pagi hari, maka justru dibinasakan oleh Allah barakka'na paddoangenna malaikat. Pernah juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menre mimbara'e, mungkin ini sering didengar ketika ada acara khutbah Idul Adha, Idul Fitri. Nonnoi Nabitta pole mimbara'e, tanekko sahabat makkeda, "Wengkalingaki denre ya Rasulullah makkeda amin, amin, amin." Ekkatellu. Manengka makkedaki amin, naseng engkai Jibril takkappoeka. Nih. Makkeda magi Jibrilu, makkeda mello doangngi Jibrilu makkeda, nigi-nigi tau rattai ramalangngi, na dena nalolongi addampengenna Puang Allah Ta'ala, tennapodo macilaka. Makkeda Jibril napodangngi Nabitta, "Faqul amin," akkedaki amin. Makkeda Nabitta, "Faqultu amin." Jadi makkeda nasa amin. Satu. Makkeda sina Jibrilu, macilakai to engkae rattai dua pajajianna, na de nappedeceng lo dua pajajianna. Makkeda Nabitta, "Amin." Makkeda si Jibrilu, macilakai to engkae mengkalingi asetta Muhammad, na de nappebali nasaba salawa. Makkeda Nabitta, "Amin." Tellu paddoangenna Jibrilu, dan ini perlu dipahami. Niga millau doang? Nabitta, Jibrilu. Niga makkaming? Nabitta. Nah, sekarang, de nawedding de natarima Puang Allah Ta'ala. Magi de natarima, magi de natarima Puang Allah Ta'ala. Iyaro millau doang yasengnge Jibrilu pangulunna sininna malaika'e. Niga makkaming? Pangulunna sininna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Kalau begitu, ada berdoa berjamaah. Ina tu ko to pura sini tomatoa malebbi engka hadiri massempajang, makanja ko to monro millau doang sibawa Pu Imang. Itu, apalagi ko diga paddoang tapala. Onro parellutta idi mello doang idi atepa. To melo mi pa menre lopi engka tu paddoangenna. Hati-hati ki menre lopi. Itu bagian daripada kendaraan. Pura katita acarana Kick Andy. Engka seddi tomatoa wawancarai. Makkeda aga tabaca, buangi ka pesawat e, allena bassalama. Pesawat menrung ero pesawat e. Seddi bawa tau salama, iyaro tomatoa e. Yolli ko acarana Kick Andy, makkeda aga tabaca naseng, naweddikki salama dari ini musibah yang luar biasa. Aga jawabanna ro tomatoae? Saya tidak keluar rumah sebelum baca Ayatul Kursi. Saya tidak naik kendaraan sebelum saya baca Ayatul Kursi. Iyaro andalanna lo. Dan itu adalah doa. Coba dibayangkan, Pak, buangngi pesawat e. Iya mana nasedding makkeda menrung pesawat e, bosi mani merica mana mani watakkalena nappa talinga. Keni, mappeni tau mate. Alena tu. Niga eloi? Tentu elona Puang Allah Ta'ala. Baraka'na kan, saya yakin doa. Ini tiampengi tungke-tungke engka melo ipagau, engka mana paddoangenna? Lomi tama WC we, suruki melo doang. Magai, mega setang okko tu, nuamma ko setang. Kantorona setang itu WC. Iya, tapi mega tu kita mau kue de najampangi maddoang apa? De napalai, appola mi mapalai rumah sikola ko TK. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Meloki lagi manre, isuroki melo doang, bettuanna aga. De namungkin kejadian manre ka ko tania elona Puangnge. De namungkin ulle mangemme'e ko tania elona Puangnge. Biasa teta, Pak, engka tau itimpu de ulle mangemme'e. Coba, paling lucu saya ketemu orang di daerah Sidrap, makkedai alasakku nak makkukue tania patu, rate mengkalingai. Kada ka magi wa naseng, iya kusuro ka manre pabbura, de nawedding wemme. De nawedding lalo supa pabbura. Iya makkeda ka, pekkoni pale carata manre pabbura naseng. Toccua nappa icucu pole ko ori e. Ipalolo bori ero pabbura e. Jadi makkeda ka, pekko yaseng kede, de itu manre pabbura, apa ipalolo bori. Jadi naseng iya nakko narapi si wettunna cua si ka, nappa tamai si teoriku. Pabbura. Ka magi ko talalo sumpangi naseng, hancur ate. Coba bayangkan. Ih, nappita maneng Puang Allah Ta'ala, magai ko Puang Allah Ta'ala melo dega. Ina perlu simata melo doke. Ih. Jadi ko engka to makkeda, itu na perlu timillo doang, naisseng mo Puangnge, aja na paling mutimpu. Ite-ite bali nanre na taddempa-dempa tama. Tidak mungkin. Itu. Jadi meloki menre otoe, Allahumma jariha wa mursaha. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna lahu, seterusnya. Ketupat doang tu. Isalai lagi boleh isuruki melo doang. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. La haula wala quwwata illa billah. Te. Meloki matinro, engka paddoangenna. Aga bettuangenna, de namungkin Puang kajajian narekko tania elota. Iya, tolliwu lagi, Pak. Engka tolliwu, de namatinro. Napaccio toli bene na de natinro. Patturi mausi. Mago ji tu secca matinro matai. Tepai. Ko me pikkiriki, i dua lica mi. Weh, ko cia matinro i, weh, tania patu. Engka tau pole bolai, Pak. Mabbaju dinas. Nappai tattimpa siangnge nengka kasi lo bolai, makkatenni wae. Wae Aqua. Lakua ka wae Aqua nabawa tauwe, lakoi mejappi. Kalau memang nak mejappi, kamaga ki, Pak, nasitulung, Ustaz. Kamaga naseng 30 nak dewa tinro. Pura Pinrang. Nakka telo bola baju dinas. Ka maga ki naseng 30 nandi dewa tinro, witete matanna semu ba wita labu. Turi sesi mi bangsa kan, de bisa makkeda aga pokoknya dia, ini matinro mata. Dan itu sudah berlangsung kurang lebih 3 bulan. Dia bilang begitu. Jadi maka aga pula kata naseng, di kamata baraka-baraka ke sa matinro matakku. Kadi apa lo tiap bisa makkeda aga na pajjappinna na. Iyami biasa te makkutana, makkeda aga ibaca, na to moto tengnga benni. Tu si aga ibaca na tinro mata. Jadi makkeda ka de itu kedede tabarakkaki mu, Ustaz. Jadi aku baca-baca toni. Lettu mako kedi sakara matinro mu dia, de to kira tinro matteru. Lettu aku beli informasinya. Nakku de to kira tinro matteru ro. Iya. Coba dibayangkan, bilang, betul-betul nikmat Allah tu cedde bawang nalle Puang Allah Ta'ala, pappenyamenna masesseki. Itu. Iya, ko iya yulle sadari nih bahwa kita ini betul-betul hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyanaro ale malebbina Nabitta, sining tomatoa malebbi kengke hadere, termasuk ata malebbi kaminang matanre angkanna nasaba napakkeata alena ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya, ale malebbina Nabitta, asra bi abdihi laila, ipalaleng penni. Magi na wenni na kejadian, mana tana esso? Bennengngi kejadianna esso, de na perlu makkutana tauwe, apa nita maneng mua. Makkeda Nabitta, ipallala gare Nabitta, wenni esso kada iya wita mua. Tapi melo ipancaji ujian okko tolinoe, ipalaleng penniwi, melo mite Puangnge makkeda, niga mateppe ri Nabitta, niga de? Niga mangakui, niga de? Gangkanna ipalaleng penniwi, malam itu dia berangkat, malam itu juga kembali sebelum masuk waktu subuh. Gangkanna lisuni maccurita, engka Abu Jahal lalo. Maga mutakkajennang re, kading kaji mi upudangi te de ulle pasipulung te. Kada aga mi upudangi te pudanna kada. Ipalaleng na wenni pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, wenni mato ulisu. Makkeda Abu Jahal, iya ko itu meta pudangi tau, iya pappasipulung pakkampung. Apa iyaro Abu Jahal tuli melo mettu majai nurena. Melo solangi Nabitta. Jadi makkeda mario ni, kada cocok ni, iya ko itu memo pulang pakkampung, iya pakketua panitia. Jadi ro wettu mammiraja i tauwe, Isra Mi'raj pertama kali di dunia, Abu Jahal ketua panitiana. Napasipulungi tauwe. Sekalina purai sipulung te makkedani Abu Jahal, podanni tauwe, tapodanni. Aga mi podangi te Muhammad? Napodanni. Purai napodang, tabbage tellui tauwe. Engka teppena lima lebbina Nabitta, makkeda de, iya ko Muhammad paui tette'i. De nawedding mabbelle. Engka to makkeda, ai, pada seddi ko nasekkui balleki. Wenni najokka wenni to nalisu, idi lagi malala tassiuleng lao. Nasaba magai, akkalenna napakkanre, nallupaiwi Puang Allah Ta'ala. Engka toro makkeda, ai, de ko Puang Allah Ta'ala pole di kejadian, de nakejadian. Terbagi tiga lah orang seperti itu, terus sekalian. Magai, inaro munru nappita Puang Allah Ta'ala ujianna ri atanna, siapa yang percaya Muhammad, siapa yang tidak percaya Muhammad. Itu. Seterusnya sining tomatoa malebbi kengki hadire. Terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Secara horizontal terus vertikal. Artinya apa? Malewani tengkalinga makkeda, termasuk hikmana Isra Mi'raj e, iyanaritu hablum minallah wa hablum minan nas. Iya ko iye yulle pakanjaki, aja muna mega. Engkani laleng asalamakeng takkatenni, iya mu madde takkatenni. Takkuragai bawa pakanjaki hubungatta Puang Allah Ta'ala, insya Allah diga marejjing, ko meloki. Aja na jolo mega sempajangnge na, niga makkeda marejjing sempajang. Dene suro tekkayang, isuro mi te roko. De nakkui. Makkomi. Iya lima makkutumi, de tu natarru minri bokku, coba na lo munri sula, ya, sessa paga. Itu. De tu le tettong itu laki, de tu le tudangi liwuki. Ko de tu le marigaga, ya sempajangi, Pak, mateki. Kan makkiro. Jadi, ko engka tau makkeda marejjing sempajangnge, tabe, tania sempajangnge marejjing, kira-kira teppe'e manipi. Ini penting. Seterusnya, Bapak sekalian. Jadi, hablum minallah, ipakanjaki, degaga marejjing, iyako lettu makkukkuewe pada taparessa kere sempajang tetabe maraja. Dettoro wakkeda de tassempajang. Usahakan ada peningkatan ibadah. Semakin sibuk dengan dunia, usahakan sibuk juga dengan ibadah, Pak. Jangan sebaliknya. Sibuk dengan dunia, lupa dengan akhirat. Iya, engka tu makkoro. Nakennai pengaruh lino. Wettunna de paga jama-jamanna rajin mabbere jama. Sekalinna tattambai jama-jamanna nallupaini masigi. Tero, teddeni hablum minallah na. Jadi biasa tu kungka lebbi-lebbi narengi Puangnge, marommo teddeng hablum minallah, marommo tu teddeng hablum minan nasi. Engka to tau, yaremmi lebbi-lebbi waramparang, we, teddeng hablum minan nas na, nallupai manengngi sappi sennero mapeddi. Ketua koro. Kede we sappi sakku naseng manna, makanja'mu biasa micawa-cawa ko lalo ko yolo bola. Lah, sekalina mancaji anggota dewan, de naji nita, Kak. Tania to alena. Ya boleh, alhamdulillah. Luar biasa. De na turittu na benengi de tapojiwi. Itu kesimpulannya. Engka metto tau, Pak. Weh, tappa berubah je. Samanna titti nolong langi. De nitaki. Itu, siare-are kasi tau menerima lapor makkeda, "Ya Ustaz, weh, degaga je." Pak, degaga naseng nita tauwe, makkoniro ko degaga nita tauwe. Mo sappisengngi nalupai tokki je naseng ko degaga nita. Iye. Jadi makkeda ro paggambusu ko Massepe, iya ko degaga mangakuiki Ustaz, akkalawaki na mega dita, mega tu sijitta. Coba. Padahal ini pembelajaran besar, nojiki Puang Allah Ta'ala tu. Engka to tau ipalebbi-lebbiwi paddissengenna, la ilaha illallah, lele tosi passala-passala tau, alena maccoco. Magai, yoji ku Puang Allah Ta'ala, namo panritae, namo panritae nasasatkan tu. Padahal baru seberapa ilmu yang diberikan oleh Allah. Ulama pun disesatkan. Iyana bahayana ko lebbi-lebbi. Makanya tikaki lebbi-lebbi paddissengenna tau marommo lesse. Lebbi-lebbi waramperangnge makkoto, lebbi-lebbi abbatirengnge makkoto. Makanya ko iye tellue nalina toppoki agama makkasolang. Cantik mi lagi tauwe, Pak. Tabi buat. Kamakunre mi cantik. Iyo, Pak, iyo, podang. Cantik mi lagi tauwe na de natoppoki agama, marummu sembarang napodangi tau de namacantik. Te, takkalupai ro. Weh, sappo, sibapi lo apenre botting na sahe, tidak level. Wih. Iku yaseng, de namelo mewe sibawa sijokka ko tena tau cantik. Padahal makanja ladde tu tau cantik ko sijokkangi tau de namacantik, bara idi kaminang macantik, kan makkero. Pada mitu punggawa, iya mitu na punggawa tu ko sibawa gurunna. Pada mo iya, iya ko lali ku matoha jo biccu, imi ku sibawa kaina pung aja biccu na. Awa makkatui, lupu baru sidi. Kan makkero. Itu. Ini perlu diperhatikan, Bapak Ibu, teman-teman, lebih kengkeng. Makanya, atikaki bener itu mancaji ujiangngi lori di narekko narengngi Puang Allah Ta'ala lebih-lebih. Tapi ketika kita natoppoki agama, tau sogi natoppoki agama, manyameng iya maccurita. Iya. To sogi, natoppoki agama, manyameng yo maccurita. Makkeda, "Ustaz, karo naseng bolata, nasewe tauwe melo 40. Bolata naseng ko Pangkajenne nasewe tauwe, Ustaz." Alhamdulillah. Ketoro naseng Ustaz e ku berre'ta. Iye, ammasena naseng Puangnge. De nakkeda ku berre'ku. Makkedami ku berre'ta. Galutta, oto-oto Ustaz e pabberena Puang Allah Ta'ala. Iye, cidi bawang, benena bawang. De nakkeda kate beneta. Tak kasale ko makkero. Benena makkeda ini, katero beneta, wah, dua kitu punna. Artinya bahasa saya bilang aja, agguruang iro makkeda, sisala metto tu aga ko natoppoki agama sibaku di. Tiye. Iya ko tau masogi, nakenna orang parang, natoppoki agama, maka je nyameng yo bicara. Pamarenta natoppoki agama, manyameng yo masitudangeng. Itu no? Iya, tau matanra batirenna, iya ko de natoppoki agama, marommo sembarang napudangi tau. Akkita mukki. Iya, saya sering sampaikan jamaah kalau saya berikan nasihat perkawinan. Iya, apa iya pura moloiwi. Iya. Tama naro yawana aga senna, pesta e. Makkeda tauwe, iya garo nana ena selalu maccarama. Ya, ko dia itu mah saya Pak Becu memang mato kai. Nah, samaro kasi anak-anak. Sekalinna tudang nama kowe, turingkana sibici okoro suduk naro. Puang Aji sibici-bici, ko pura si mabbici, mita sika. Ada ku iya si nabbicikang ero. Weh, engka tongi maddeppe, tabe, itu saya tidak tambah-tambah. Ini kejadian ini. Engka maddeppe naseng, cinampa nindi maccarama. Kamagi pun naseng, engka mi nalawi benena bosse. Aja no pun makkeda bos aga. Itu, kamma si jinna koe. Kada selo nalawi benena bos sendi, saka, "Oh, iye, babu." Iya, iya, namuni mamenne jaji to, kada iya, ifu dato ma naseng, kaba. Menre ka maccarama, Pak, tidak sampai 10 menit. Kan ke mabbici makkecinampa, iya, kena 10 menit. Pura ronona, engka memang pabbici lisu. Okko tengana to, iya, Bu. Saya duduk depan. Maka ketolo munri, perlu pesta. Makkeda magi tu cinampe mi. Ka asi dina makkeda muji naseng, ah, musi jakko makkumero. Jadi makkeda ka, dena nacocoki menre muji Pak Noni. Naseddi pura toma nasendi. Lisu tudang. Wettunna lisu tudang, engkai punna acara macai. Ini asa cinampe mi. Belata pole naseng massepi lokkoe. Maka taddampoi kampung kenangi bicika makkeda cinampe mi. Cinampe ni. Niga ro biciki? De ukedo. Makkeda de, tettoki jallokanga, kegero jallo, kegero makkeda sinampe ni jallokanga naseng. Iya ko de wakkedde jalloi, capa aja manenna. Jadi ya makkeda to na, kegero mangu, engkiro Bu Haji. Kira-kira koro kairo Bu Haji, nasalah, tamu miro, napu makkoro. Coba bayangkan, Bu, ko tang yolo na to ega iye, botting iye. Aga napau naseng, iyero tamu mi iyero maneng ketingkalinga bacana iyero. Kata dampoing kapu de wisseng makkeda tamu. Jadi agguru maneng tu ibu, iya ko tamu mi aja ni di mengatur. Ilo natori, nonriasi aja na kaderana tapi ko tena to bolata. Ai tapa kene, mana ke mana boleh segaturu. Munresi mana, aku pura teme coki. Didisseng itu. Contoh iye. Iyaro ya wita lasar ko undangan nasihat perkawinan, paling susah juga, paling berat acara saya itu nasihat perkawinan di siang hari. Iya, kegani si bici. Iya, iko pura si bici, ini sinita. Ini menurut saya dikit, ini kan itu. Angkani turi tangai janna. Tania apa je alena cuku, jange cuku, jadi idi masessa tu. Itu, tapaham ko maksudku? De upagguru ki. Iya ko tollo botting, na melo ki mite jange, aja na jange tapacuku, idi cuku ki jange. Tapaham mo? Idi mite makkue, de tu matanra, engka tu makkue. Iya na wasangnge jange cuku e. Jadi samanna metu makkeda, idi lo lebih tama kali, paja ini. Na de je gaga megangi makkeda, nolo je na. Wih, makasih ka ku paccarama. Sekalinna ma, moni lettongi la minri seri capa aja. Iya mana na solangi sellengi. Ibu Haji pole Mekah. La ilaha, saya minta maaf dengan sangat. Itulah keadaan tantangan kami selaku muballigh, Pak. Iya. Maksudku ya, ko mite jammu aja na jange mupacuku, iko na cukuki jammu berat dena jika. Iya, pakkuya. Napa kini ta cede? Wissemmu. Ih, ketona ke kampung pole maccarama, Pak. Jumai. Ih, depa iteppuasengngi makkedani Jumai tu dia. Kaye. Sana mende protokol na kak, ingerangi dia Jumai tu, kaye. Isena lo sika mende mini teppuasengngi, nakabbi sika, ingerangi dia Jumai ya. Wih, makkeda kahe, wenni mupi ya bisa makkeda Juma sui. Mika ya lo makkatobba baraku, Pak Haji. Kenduki di makkatobba, nasa ditu gaka. Iya, mika lo makkatobba. Artinya, wissemmu kondisi makkeda Jumai. Iwenni mupi wisseng makkeda Kamisi, Juma sui. Ah, itulah tantangan. Jadi tabe saya minta maaf dengan sangat, biasa tu kongka lebbi-lebbi, marommo sembarang mili pulangi tauwe, iya ko de natuppuki agama. Bahaya. Matanre pangka'e na de natuppuki agama sembarang je megorangi tauwe. Coba. Makanya hatikaki, ina tu pentingna, tuli tollo maringkalinga, tuli pahang situasi, tuli paissengi agama. Insya Allah, iya ko natuppuki tauwe agama, manyameng jiwa situdangeng, manyameng jiwa mabbicara, segalanya nikmat. Kenapa? Barakka riasengnge agama. Manittu makkeagama, Bu, terasaka tu, tapi kongka manittu mabela pole agamae, namo matoana ditoni sepakalebbi. Makanya tiga ki, makanya ale malebbina Nabi itu, "Fasfar bizatid din," pitte laloi nasaba agama. Agamana. Tania warampara na nomoro siddi tu Nabitta. Tania to acantikang mage anu teddeng manengi he. Cantik warampara wedding lennye. Coba, tapi makkeda Nabitta, "Fasfar bizati," dipitte nasaba agamana, magai? Matanre pangka'na namakke agama, to sogi natoppoki agama, maka nyameng yewa sibawa. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadire, inilah hikmah daripada perlunya hablum minallah wa hablum minannas. Degaga marejjing. Aja tosi ipakanjaki sempajangnge, tapi de natu makanja pada rupa tau taggiling. Atau sebaliknya, engka to tau sipa'na tosi napakanjaki, neke de nasempajang, salah toi. Nala kabangga lalo, nasaya tundi dewa sempajang, tapi sipa'ku mapakanjaki, salai. Ih, dipaguruki. Iya kongka to mabbicara makkoro, pa aja tapalabai. Tadampoi ka buang. Engka to maccurita makkoro, aja tapalabai, titete mabbicara makkoro tauwe. Karena siapa yang membiarkan orang berbicara seperti ini, saudara hadir di situ, termasuk membiarkan maksiat. Itu pemahaman ketua cerita. Maka dia apa yang di massempajang tapi upakanjaki ba sipakku. Itu naperlu daripada tu massempajang maja sipak. Dia mette-mette. Gangkanna iyaro tu mengkalingangi, teppe nipi. Nasaba, mo iya nasa iya matu tu maderri upake, kan makkeda memang. Muji tu itu massempajang, yang penting sipai pakanjaki. Tapi kongka ki koro, aja tapalabai, weh, tadampoi kapu, dina cucu itu jama-jamang. Nitete mabbicara tau, napangeri manenni tau, makanya, moja gere de tu massempajang ko makanja me sipae. Itu ye. Iya okko toe, Pak. Matanganga makkoe, tele, lola matinro. Okko toe, itu dang monri, Kak. Makkuliah mo, Pak, ko S2 biasa ro di UMI, ili suka pole Makassar. Tapengka Ibu Aji koro muli tengnga maccurita naseng, iya naseng de tu perlu massempajang, penting pakanjaki sipakku. Daripada naseng bali bolaku, pammasegi pabbelleang. Maccurita makkoro. Ih, ketu naseng bali bolaku, passapari nue maka ja sipakna. Ih, tapuing kalingai, makkedana passapari lakku tau Sidrap i. Mako karo, tappa wani ka, Boji, tadampoi ka Boji, ya. Tappa gili lu munri seba. Ka pole toi munri. Lakku mako meko biccu toi dene dita. Mutu pole Makassar. Makkeda magi ndi, makkeda kata dampoi ka Boji. Iye, cabanna mana idi massempajang toni, dena kacco kanjaki. Makkeda aga iyaseng ka, makanja di sipatta. Cabanna massempajang toni Ibu Aji nomoro siddi ki. Tappa makkeda, de memang di nawedding de tu massempajang, nakko 50 taunna massikola, de nengka napoi gurutta makkeda, nigi-nigi makanja sipa'na paja massempajang. Degaga. De napaja makkutana-makkutana. Lettu di Pangkajenne, lah, to Sidrap si kampungku. Boleh makkaro, Pak. Oleh karena itu saya ingatkan bahwa inti Isra Mi'raj itu adalah salat. Aja moga aja taparissaling, sempajang to matabe sematu, tulung aja. Iyaro biasa massempajang cicami siminggu. Taddampengengka. Pagenne'i kalima siesso siwenni. Di, kamamu pakko tu sija siminggu, jumami bawang. Lo to matinro. Di kata lolong tu. Engka tu massempajang kedua mi siwenni, mangaribi bang nessa. Pakolori majjama siba asra, subuh matekkoi. Engka to runtu, eppami sempajana siesso siwenni, caui ko subuh. Maka dia cau ka ko subuh. Maka dia sidappena, ya pokokna mu imang cau to ko subuh. Mu imang cau to ko subuh. Jadi saya minta maaf dengan sangat, degaga pada-pada tu arugiang maraja, rogi lino, rogi akhirat, iya ko de tapagaui sempajang lima wettu. Tapi iya ko tapakanjaki sempajatta, lino sibawa akhirat napadecengi Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Olehnya itu, mudah-mudahan pabaraka Puang Allah Ta'ala, sudah jam 10, aga palettukaki iyewe intinna, saya sangat bersyukur walaupun keadaan yang harus pakai perahu, semangatnya masyarakat datang untuk mendengarkan hikmah. Mudah-mudahan kaitu Puang Allah Ta'ala ringi petunjuk, atinulurang pagaui perintahna Puang Allah Ta'ala. Makkotoro pemeng pallurang-lurangnge nangero pallopie, magi-magi nassabari semangatna to kasi melo pakajajiangngi yewe keadaangnge, natulungngi tauwe, nalurangngi melo tuntu paddisseng agama, mamagi-magi Puang Allah Ta'ala nawarengngi kasi asalamakeng ri lalenna attulungenna lettu lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin.